Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua e arataʻi mai tātou i roto i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOia hoʻi, nō te tuatāpaparaʻa ia i te parau a te Atua, e ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻāmui faʻahou tātou i roto i tāna tuatāpaparaʻa parau. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, te feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou mau roro uira nei, tē hōroʻa atoʻa mai i tō ʻoutou mau taime, nō te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati, faufaʻa mau i roto hoʻi i te parau nō teie taramo, ʻo tā tātou e taiʻo faʻahou nei i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei i te fare maʻi, e maʻi paha tō ʻoutou, ʻaore rā, vai ra te māuiui, tei roto atoʻa i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te aroha o te Atua. Te feiā atoʻa e pārahi nei i terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻaore rā tē haere ra ānei ʻoutou i te ʻohipa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi, e ʻia pāruru atoʻa ia ʻoutou i roto hoʻi i teie nei ua rahi atoʻa e piri mai nei i mua ia tātou, e ʻia nehenehe atoʻa ʻoutou ʻia haʻapaʻo, e ʻia haere marū, ʻia ʻore te fifi e tupu mai. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e tō tātou ia taeaʻe Philip, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na i te tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa tātou e faʻaroʻo mai nei, ʻia ora na i tō metua Freddy, tae noa atu te taeaʻe Mauna i tōna nau hoa, e tauturu nei iāna, ʻia ʻamuhia tātou i roto i te maitaʻi, i te aroha o te Atua i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e ʻati huru ʻore ana. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi fārereiraʻa, ʻaita, nō teie taime ʻaita e topa ra te ua, tē ruarua noa ra rā te raʻi, mea inanahi mai ā, terā rā te maitaʻi o te Atua, ʻaita e taui ra i niʻa iho ia tātou, nō reira, māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na te taeaʻe Philip, tae noa atu i tō tātou taeaʻe iti ia Mauna, e tōna nau hoa tauturu, e haʻapiʻipiʻi atoʻa ra ia rāua, i niʻa iho i te tiʻaraʻa o tō tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaroʻo mai ra, ʻeiaha noa rātou i Pōrīnetia farāni nei, tae roa atu ia rātou i rāpae au ia Pōrīnetia, mai terā tuahine iti, nā hea parau, e tāmau noa ra i te faʻaroʻo mai, mai te fenua farāni mai, tātou pāʻatoʻa, ʻia tāhōʻēhia i roto i te parau nō te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Tae noa atu tō tātou mau rave ʻohipa atoʻa, te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, te mau ʻorometua atoʻa, terā vāhi, terā vāhi, e tē haʻapaʻo ra ʻoutou tā ʻoutou nei mau tuhaʻa, ʻia ora na maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. Tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, e a tō tātou Atua. ʻOutou atoʻa e pārahi nei i roto i te ara, e tē faʻaroʻo noa mai ra ʻoutou i teie nei tuatāpaparaʻa parau, tē ʻuaʻua atoʻa nei mātou ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa atu i teie nei poʻipoʻi. E tae noa atu i te mau taeaʻe atoʻa, tē hōroʻa atoʻa mai tō rātou mau manaʻo, māuruuru, nō te mea, mai te ʻore mātou e haʻamanaʻo ia ʻoutou ē, tē vai nei hoʻi tā tātou nūmera i te moʻehia, terā hoʻi ia nūmera 40 45 59 60. Tā tātou ia nūmera, mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, tē vai nei tō ʻoutou mau manaʻo maitaʻi, manaʻo tauturu ānei, tē vai nei tā ʻoutou mau ʻāfata roro uira e patapata mai tō ʻoutou mau manaʻo, ʻia nehenehe te mau taʻata haʻapaʻo pitopito atoʻa e ʻapo maitaʻi atu i te reira mau faʻanahoraʻa nā ʻoutou. E hou tātou haere atu i mua, e nā tō tātou ia taeaʻe Philip, e tuʻu mai ia tātou i roto i te pure ʻōmuaraʻa i teie nei poʻipoʻi, māuruuru. Tē pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Tē ʻoaʻoa faʻahou nei i te fārerei ʻāmuiraʻa tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe tātou ʻāmui, ʻia ʻA parau e ʻia hōroʻa i teie māʻa vārua, nō te faʻaʻamu ia mātou te taʻata nei. Nō reira tē tiʻaoro atu nei teie pure e te tāparuraʻa ia ʻoe, ʻia parahi mai te mana o tō ʻoe Vārua. Nā ʻoe e arataʻi, ʻia riro mātou e mau mauhaʻa pūai, mauhaʻa maitaʻi, nō te ʻōpereraʻa i tā ʻoe parau, e tō ʻoe hinaʻaro ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa. Māuruuru nō teie parau, nō te mea ʻua haʻapāpū faʻahou mai ʻoe, nā ʻoe mātou e pāruru, nā ʻoe e arataʻi i niʻa i tō mātou ʻoeʻa tiʻa. E tē tiʻaturi pāpū nei mātou i te reira faʻaueraʻa, te reira mau haʻapiʻiraʻa, te reira mau tītauraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei, ʻia nehenehe tō mātou tiʻaturiraʻa e tō mātou faʻaroʻo, ʻia parahi tāmau i roto ia ʻoe. Haʻamaitaʻi mai ia mātou tā ʻoe i māʻiti, te tuahine Ana, te ʻorometua Freddy, e tae noa atu ia iho nei, e tō mātou tāvini, i te taeaʻe Mauna e tōna nau hoa, nō ʻia ʻamuhia mātou i roto i teie mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia haere i terā vāhi, i terā vāhi. Haʻamaitaʻi mai ia rātou, pāʻatoʻa, ʻo tei hōroʻa mai te taime, nō te faʻaroʻo, nō te mātaʻitaʻi mai. E ʻia ʻāmui i te tuatāpaparaʻa, i te heheuraʻa i tā ʻoe parau. Teie tā mātou pure, faʻaʻore te rahiraʻa o tā mātou hara, roto i te iʻoa o Ietu i tāparu atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe tō tātou pure, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua i te reira. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie tuata tā tātou e haere nei, teie e toru tuata, Tenuare, Fepuare, Māti, 2024, ʻo tā tātou ia puta Taramo, ʻo tā tātou ia tumu parau rahi roa aʻe, ʻo tā tātou e paraparau mai. E tā tātou ʻīrava tāmau, ani atoʻa nei au. Vaiiho nāʻu taiʻo atu. I roto i te Taramo pene 34, ʻīrava 17. I roto i te reo farāni ra, ʻīrava 18 ia. Tē nā ʻō ra te ʻīrava tāmau, tē tiʻaoro nei te feiā parau-tiʻa, e tē faʻaroʻo mai ra Iehova, e tē faʻaora nei ʻoia ia rātou i tō rātou mau ʻati atoʻa ra. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻorometua, terā ia tē faʻaroʻo nei te Fatu e tē faʻaora nei. E nehenehe ʻoe e review mai, ʻaore rā faʻahou manaʻo mai i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma nei. Teie nei nā mahana i muri tātou. ʻIa, māuruuru maitaʻi, teie nei mea faufaʻa hoʻi ʻia faʻahaʻamanaʻo paʻi ia tātou pāʻatoʻa, e nō te taʻatoʻaraʻa o teie tuata, ʻoia hoʻi, Tenuare, Fepuare, Māti, te taʻatoʻaraʻa o tā tātou mau tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, ʻua niuhia ia i niʻa iho i te puta Taramo, te auraʻa, nō teie nau ʻāvaʻe toʻotoru, mai te Tenuare tae noa atu i te hopeʻa nō Māti, ʻua niuhia tā tātou tuatāpaparaʻa i niʻa i te parau nō te puta Taramo taʻatoʻa. Nō teie hepetoma, tei te maha ia tātou o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e te tumu parau, terā ia tā ʻoe faʻahiti ihora, tē faʻaʻite ra i te parau nō te Atua, ei Atua ora, tē faʻaroʻo nei te Fatu e tē faʻaora nei. E tā tātou ʻīrava tumu, e tē pāturu ra i te reira tumu parau, terā ia tā ʻoe i taiʻo ihora i roto i te Taramo 34 e te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, tē tiʻaoro nei te feiā parau-tiʻa, e tē faʻaroʻo mai ra Iehova, e tē faʻaora nei ʻoia ia rātou i tō rātou mau ʻati atoʻa ra. Terā ia te parau nō teie Atua, e Atua ora, e Atua e faʻaroʻo tōna tariʻa, e Atua e toro tōna rima nō te faʻaora i te feiā i roto i tō rātou ʻati, ʻo tē tiʻaoro atu ra iāna. Tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa mātāmua nō teie hepetoma, ʻaita tōʻu tino i hunahia i mua i te aro o te Atua, e te mau ʻīrava, te tahi o te mau ʻīrava tā tātou i tāpeʻa mai, terā ia i roto i te Taramo 139. Tē nā ʻō ra, ʻaita tōʻu tino i hunahia iā ʻoe, e Iehova. Te auraʻa ra, tē faʻaʻite mai ra teie Atua, e Atua ia ʻo tē ʻite i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou oraraʻa, ʻaita hōʻē vāhi toe, ʻo roto ia tātou, rāpae ʻo ia tātou, i roto i tō tātou feruriraʻa, Pouroa, ʻua ʻite te Atua. E te piti o te tuhaʻa i roto i te taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra, e Atua, tei roto iāna te māramarama. Noa atu e haere tātou, e aha noa atu te vāhi, ʻaore rā noa atu atoʻa e aha te mau fifi e tae mai i niʻa ia tātou, i roto i te ʻīrava 9, ʻīrava 9, ʻa taiʻo atoʻa atu ai i te ʻīrava mātāmua, i te ʻīrava 2, nō te faʻahaʻamanaʻo noa paʻi ia tātou, ʻia taiʻo-roa-hia tā te Atua parau, tē nā ʻō ra, e Iehova, ʻua hiʻopoʻahia vau e ʻoe, e ʻua ʻitea, ʻua ʻite ʻoe i tāʻu pārahiraʻa i raro, e tāʻu tiʻaraʻa i niʻa, ʻua ʻite ʻoe i tōʻu mau manaʻo atoʻa i te ātea ʻē ra. ʻĪrava 9, tē nā ʻō ra, ʻia rave au i te pererau o te poʻipoʻi, e ʻa pārahi ai i te hopeʻa mai o te miti ra, nā tō rima e arataʻi iāʻu i reira, nā tō rima ʻatau e mau iāʻu. E ʻia haere noa atu ʻoe i hāte, ʻaore rā e hāte mā te manaʻo, e riro paʻi ʻoe e moʻe ai i tō ʻoe mata, tē nā ʻō ra, tei reira atoʻa ʻo ʻoe. E tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 11, ʻia parau au ē, nā te pōiri e tāpoʻi mai iāʻu, e riro te nuʻi nei ei māramarama i te haʻaʻatiraʻa mai iāʻu. Te auraʻa ra, noa atu atoʻa e aha te mau fifi e tae mai i niʻa iāʻu, e tae roa atu i hāte, tē nā ʻō ra, mea roa te rima o te Atua, ʻia tāpae roa mai, nō te rave, nō te faʻaora iāʻu, mai roto mai i hāte. Te mau ʻīrava anaʻe teie, mau parau anaʻe teie, nā hea parau anaʻe, e faʻaitoito paʻi ia tātou i te ʻiteraʻa ē, terā te huru o tō tātou Atua, e Atua māramarama, e Atua ʻite, e Atua paʻari, e Atua e tiʻa iāna te mau mea atoʻa, e Atua aroha noa, e hinaʻaro i te faʻaora i tāna mau tamariʻi, tē taʻa ra ia tātou e terā mau ʻīrava, tē hōroʻa mai ra i te manaʻo, e faʻaitoito i tō tātou faʻaroʻo, ʻia rave noa atu tātou i te ʻati ē, e aha te huru, e ʻite te Atua nā hea ʻōna ʻia faʻaora ia tātou. Te piti o te tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa mai, terā ia parau e nā ʻō ra ē, e te haʻapāpūraʻa, e te haʻapaʻo maitaʻi mai ra te Atua ia tātou. Te tahi ʻīrava ʻo tei hōroʻahia mai, terā ia i roto i te Taramo 50, e te ʻīrava 15, tāʻu e taiʻo noa atoʻa atu, nō tātou ʻia faʻaroʻo, ʻia faʻaroʻo paʻi tātou i te parau nā te Atua, nō te mea te parau nā te Atua, tē faʻaitoito ia tātou. Taramo 50, e te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻa tiʻaoro mai ai iāʻu i te mahana ahoaho, e nāʻu ʻoe e faʻaora, ʻa haʻamaitaʻi mai ai ʻoe iāʻu. Terā ia, e parau fafau teie nō ʻō mai te Atua ra, ʻia tae noa atu ʻoe i te mahana e hepohepo e haohaoa ai ʻoe, tiʻaoro mai ʻoe iāʻu, e nāʻu ʻoe e faʻaora. Te auraʻa ra, tē haʻapāpū mai ra teie parau ē, tē haʻapaʻo mai ra te Atua ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, mea ʻanaʻanatae nā te Atua ʻia tomo mai i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia haere ʻoia e tātou atoʻa, nō te haʻapiʻi, nō te aʻo, nō te pāruru, nō te haʻamāramarama ia tātou, ʻia nehenehe tō tātou oraraʻa ʻia maitaʻi roa i roto i mua i tōna aro. E tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, terā ia tumu parau, tē nā ʻō ra, ʻo te Fatu te haʻapūraʻa i roto i te ʻati, e tē hōroʻa-atoʻa-hia mai ra te tahi ʻīrava nā tātou, te tahi ʻīrava tei roto ia i te Taramo 91, e te ʻīrava 2, e tae roa atu i te ʻīrava 7, e taiʻo noa atu ai te tahi, i roto i te Taramo 91. Tē nā ʻō nei ia, tei pārahi i raro aʻe i te tāpoʻi o te Teitei ra, e taʻoto i raro aʻe i te maru o te Pūai Hope ra. Tē parau nei au ia Iehova, tōʻu ia haʻapūraʻa, e tōʻu pare, tāʻu Atua, e tāʻu e tiʻaturi nei. Terā paʻi ia te tahi mau ʻīrava tā tātou i tuatāpapa mai, ʻo tē haʻapāpū mai teie Atua, e Atua māramarama, e Atua ʻo tē ʻite i tō tātou parau, i te mau mea atoʻa. Te piti, e Atua ʻo tē riro ei haʻapūraʻa nō tātou, e Atua ʻo tē ʻanaʻanatae mai ra i te arataʻi ia tātou, te tauturu mai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia maitaʻi roa i roto i tō tātou mau haere atoʻa i terā mahana, i muri mai i terā mahana, i mua i te aro o te Atua, e i mua atoʻa i te aro o te taʻata nei. Terā ia te mau manaʻo rarahi tā tātou i tuatāpapa mai, e tae roa mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa nā tātou i tuatāpapahia mai i roto i nā mahana nei, e tae roa mai teie mahana, tā tātou ia tumu parau ʻāpī, ʻoia hoʻi, nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i teie poʻipoʻi, te pāruru e te faʻaora. Eʻita tātou e taiʻo ʻoiʻoi i te Torinetia pene 10 ʻīrava 1 e tae atu i te 4, ʻāraʻuaʻe tātou e taiʻo mai. I roto rā te Taramo 114, E aha paʻi te huru o te pehepehe e faʻatiʻa ra i te Faʻaora rahi o te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto mai i terā faʻatītīraʻa i ʻAifiti? Auē ia faʻahōhoʻaraʻa pehepehe nō te faʻahiahia e te faʻaoraraʻa a te Atua i te roaraʻa o te Faufaʻa Tahito, e tae noa atu i te Faufaʻa ʻĀpī. Teie tiʻarama i te tuto o tō ʻAifiti, ʻua faʻarirohia ei tāpaʻo nō te mau mana pūai o te Atua, nō te faʻaora i tōna nūnaʻa. I roto te ʻEpitetore Torinetia, tē nā reira atoʻa ra ʻo Pauro, ʻaruʻa ia tātou e tuatāpapa mai ai, tē ʻite nei ʻoia i teie nei mau ʻohipa atoʻa i tupu mai i te hōʻē faʻanahoraʻa, te hōʻē taipe nō te faʻaoraraʻa ia Ietu Metia. I roto i te Taramo 114, e vaʻu noa ʻoia ʻīrava tā tātou e taiʻo mai i teie nei poʻipoʻi, e taiʻo mai tātou nā niʻa iho mai te ʻīrava mātāmua, tei roto ia te Taramo 114. Terā ia taiʻoraʻa ē, ʻīrava 1, ia ʻĪteraʻera i haere mai, mai ʻAifiti mai, te ʻutuāfare o Iatopa, mai roto mai i te pupu taʻata reo ʻē ra. I roto i tō tātou nei oraraʻa, taeaʻe Philip, te tahi taime, ʻia taʻi anaʻe mai te tahi mau pehepehe, i roto ānei tā tātou i mātau, i roto i te fare pureraʻa. ʻAita ānei tō tātou huru e faʻahoʻi-atoʻa-hia ra i muri i te tau tahito, i muri mai, e tē nā ʻō atoʻa ra paʻi ē, ʻua nehenehe paʻi teie nei mau hīmene e faʻatupu, faʻatūtapu tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo, ʻia hoʻi faʻahou paʻi i muri, ʻoia hoʻi, terā ia tau tahito, e haere roa mai i teie nei mahana. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻīrava mātāmua. Ia ʻĪteraʻera paʻi i haere mai i rāpae i ʻAifiti. E aha paʻi te ʻohipa i tupu i niʻa i teie nei mau taʻata, i roto paʻi i tō rātou haereraʻa mai i rāpae au i ʻAifiti, taeaʻe Philip? Māuruuru, e te tuahine Ana. ʻOia mau, e te feiā ʻo tei mātau i te tuatāpapa i te Pīpīria, i te taiʻo i te Pīpīria, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu. I roto i te autāraʻa tā Mōte, tā te Atua e ʻite ra, ʻua faʻaroʻo te Atua i te auēraʻa a te mau ʻāti Iuta, a tō ʻĪteraʻera. E ʻua tono te Atua ia Mōte, nō te haere faʻaora i tōna pupu taʻata. ʻUa rave ʻo Mōte i te mau faʻaueraʻa atoʻa tā te Atua i parau iāna. ʻUa ʻetaʻeta te ʻāʻau o Faraō, ʻaita rā te Atua i faʻaherehere Faraō. ʻUa ʻite tātou i te ʻohipa i tupu, ʻua tupu mai te mau ʻati. 10 mau ʻati tei tupu mai, e mau pohe anaʻe tō roto i te mau ʻati. E ʻua tae roa te ʻati hopeʻa, ʻoia hoʻi te mau matahiapo. E te mau matahiapo i roto i te mau ʻōpū atoʻa e pārahi ra i ʻAifiti. ʻĀreʻa tō ʻĪteraʻera, nō te mea ʻua hōroʻahia te tahi faʻaueraʻa, e tuʻu i te toto i niʻa i te ʻōpani, ʻia nehenehe te merahi i haere mai ʻoia, ʻia ʻore ʻia tomo i roto i te reira mau ʻutuāfare, e pāruruhia te reira mau tamariʻi, te reira mau tamariʻi matahiapo, ʻo tei fānau mai, ʻo tei fā mai i roto i te reira mau ʻutuāfare. ʻĀreʻa, mau ʻutuāfare nō ʻAifiti, ʻaita te toto i niʻa i te ʻūputa o tō rātou fare, tomo te mau merahi, e ʻua haʻamaurohia te mau matahiapo. Fati aʻera te ʻāʻau o Faraō, e ʻua tuʻu ia ʻĪteraʻera e haere, haere haʻamori. I te parau mau, ia i te mau nūmera, e toru paha mahana, ʻaore rā, hōʻē hepetoma, ʻua tāpae ʻĪteraʻera i Tanaana. ʻŌpuaraʻa tā te Atua, e au te tahi, e māramarama mai ʻo Mōte. E au ʻia faʻatupuhia te tahi mau ʻōroʻa i roto i te mētēpara, hou ʻa tāpae atu ai i Tanaana. I roto rā i tō rātou tere, ʻua ʻitehia te, i roto i te ʻutuāfare o Iatopa, ʻua peʻe atoʻa mai te tahi o te mau taʻata nā muri, nō te mea ʻua hinaʻaro atoʻa rātou e faʻaorahia. ʻAita te Atua e pātoʻi i te feiā e faʻaorahia. Te mea rā, tē ʻore e ʻitehia, i roto i te reira mau taʻata ʻo tei peʻe mai. Terā ia ʻohipa momo. Te reira faʻanahoraʻa tē vai noa nei i teie mahana. ʻIa peʻe tātou i te Atua, e au ia tātou ʻia faʻaʻāpī tō tātou oraraʻa. Faʻaʻāpī tō tātou feruriraʻa. Te mea ia tā te parau, nō te ʻāʻamu, nō ʻĪteraʻera, i te faʻaroʻoraʻahia mai, mai ʻAifiti mai, haʻapiʻi mai ra ia tātou. Tō ʻAifiti i vaiiho atu. Te parau nō ʻAifiti, te parau ia i orahia mai i te tahito ra. Vaiiho atu te reira parau. Haere tātou, e peʻe tātou i te Atua. ʻEiaha rā nā roto i te momo. I mau ai, i pohe ai te mau taʻata o te mau, e parau tātou ē, te mau arataʻi o te mau ʻutuāfare atoʻa, ʻo tei haere mai, mai ʻAifiti mai, nō te haere i Tanaana. ʻUa pohe pāʻatoʻa rātou i roto i te parau, nō te mea, ʻaita rātou i haʻapaʻo tāmau, te hinaʻaro o te Atua. E ʻite ra tātou i te ʻutuāfare o Iatopa, ʻua tātarahia e te Atua mai roto mai i te hōʻē reo ʻē, terā parau ē reo ʻē, ʻaita rātou i mātau i te faʻaroʻo i te parau a te Atua. Tātou i teie mahana, te rahiraʻa o tātou, ʻua mātau tātou i te faʻaroʻo. E ʻere te parau a te Atua i te tahi reo ʻē. Te mea e peʻapeʻahia ra, tē faʻariro ra tātou i te reira parau, e mea ʻē. Nō te aha, nō te mea tē vaiiho ra tātou i te reira mau parau. ʻAita paha hōroʻa ra i te taime nō te taiʻo i te Pīpīria, ʻaita paha hōroʻa ra i te taime nō te ʻimiraʻa i te ara o te Atua, i terā taime, i terā taime. ʻIa tupu mai te fifi, haʻamata tātou i te amuamu. E, ʻia ʻūʻana roa te fifi, mai te peu e tae mai te pohe, te Atua te hape. Mea rahi paʻi te tahi mau faʻanahoraʻa, e faʻahoʻihia te hape i niʻa i te Atua. Parau te Atua, ʻa peʻe mai ia, nāʻu ʻoutou e haʻapaʻari. Nāʻu ʻoutou e faʻaʻite e aha te parau nō te taʻata. Te taime i ō mai ai te hara i roto i teie nei ao, te hopeʻa o te taʻata ʻo te pohe. E te ʻenemi hopeʻa, tā te Atua e haʻamau, te pohe. ʻUa riro te pohe ei ʻenemi nō te taʻata. I roto i te oraraʻa o te taʻata, tō tātou hororaʻa, terā, te hopeʻa o tō tātou oraraʻa. Hōʻē noa mea tā tātou e tiʻaturi ra i teie mahana, te hoʻiraʻa mai o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Te reira, e ʻite te taʻata e pohe. Te feiā ʻo tei pārahi pāpū i roto i te Atua. Tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Atua. E ʻite ia rātou e mataʻu i te parau o te pohe, nō te mea ʻua ʻite rātou e muri mai te pohe, te tīaʻiraʻa, tō Ietu hoʻiraʻa mai. E mea pāpū te parau a Pauro i faʻahiti i roto i te Tetaronia 1 te pene 4, ʻīrava 15, 16, 17. ʻIa ʻoto te pū, e tiʻa pāʻatoʻa mai. Terā reo ʻē, terā reo. Nō ʻAifiti te reira reo. ʻEiaha tātou e taʻitaʻi faʻahou i te reira reo. Terā ia parau tā ʻoe i taiʻo aʻe nei. E vaiiho atu te reira reo ʻē, nō te mea, te reo o te Atua e reo mātauhia te reira e tātou. Tāmau noa i te faʻaroʻo i te reira reo, ʻia ʻore ʻia riro ei reo ʻē, ei reo ʻo tei ʻore mātau faʻahouhia. Terā te tahi manaʻo nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou parauraʻa i te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip. ʻOrometua Freddy. E taiʻo mai tāua i roto i te Exodo 19, ʻīrava 4. Exodo pene 19, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua ʻite ʻoutou i tāʻu i rave i tō ʻAifiti ra. E ʻua maraʻa ʻoutou iāʻu nā niʻa i te pererau ʻaito ra, e ʻua hōpoi mai iā rātou, ʻoia i iho iāna. Nehenehe e parau teie mahana. E te uiraʻa ʻorometua, i roto paʻi te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻua rave aʻena te Atua te reira mau ʻohipa te haʻamataraʻa mai, e ʻere ānei ʻorometua. E teie mahana, tē hinaʻaro atoʻa ra paʻi te Atua, ʻia ʻite paʻi tātou, terā paʻi ʻohipa tāna i rave nō tōna nūnaʻa. Te tātararaʻa mai, nā roto mai teie nūnaʻa mai roto mai ʻAifiti, nō ʻia nehenehe rātou ʻia ora faʻahou hōʻē oraraʻa maitaʻi atu ā, i pīhaʻi iho iāna, ʻorometua. ʻOia, tā tātou tumu parau e tuatāpapa ra i te poʻipoʻi ʻāpī, terā ia parau e nā ʻō ra i roto i te Taramo, e pāruru te Atua, e faʻaora te Atua. ʻUa ʻite e tātou i roto i terā mau haʻapiʻiraʻa mātāmua roa, tā tātou i tuatāpapa mai, ra, te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te Atua, ʻoia tō niʻa roa, nō te mea nāna i poiete mai i te mau mea atoʻa. ʻŌna paʻi te Atua tei hāmani mai i te raʻi e te fenua, tae roa mai tātou te taʻata nei. Nō reira, teie nei ia, ʻōna e tuʻu ai tātou iāna i niʻa roa, nō te mea ʻaita tātou nā mua atu e ʻoia mai nei, i te ʻoiaraʻa mai, ʻo te Atua ia te tumu nāna. Nō reira tātou e faʻateitei roa iāna, nō terā tiʻaraʻa, ʻoia tei poiete i te mau mea atoʻa, tae roa mai ia tātou nei, i riro ai ʻoia i niʻa roa i roto i tā tātou hiʻoraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa. E te piti, nō te mea, nō te reira, nāna i hāmani mai, ʻoia atoʻa ia te ariʻi nō te mau nūnaʻa atoʻa e vai nei i roto i teie ao. E te toru o te mea, tē nā ʻō atoʻa ra, ʻoia atoʻa ia te haʻavā, ʻoia atoʻa paʻi ia te nehenehe e faʻaʻite mai, ʻaore rā e faʻaora ia tātou, ʻia peʻe anaʻe tātou i tāna arataʻiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia ʻai tāna ture, tāna i hōroʻa mai, mai tāna i hōroʻa ia Atamu e Eva i te mātāmua roa, i te nā ʻōraʻa atu ē, e ʻamu ʻoe i tō te rāʻau e ʻite, i te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei, ʻāreʻa rā i tō te rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu i te reira. Terā taʻata e haʻapaʻo i te reira arataʻiraʻa, e riro ia te Atua ei faʻaora nōna. Te auraʻa, tē hiʻo ra tātou i te poʻipoʻi, i roto i te pāpaʻiraʻa o te puta Taramo, mea nāfea te Taramo, terā i 114, i te faʻaʻite pāpūraʻa mai tātou, ʻia taiʻo, e au tātou ʻia taiʻo hope roa, e ʻia hiʻo atu ai, mea nāhea teie Taramo, ʻo tē parauhia ra e pehepehe teie, nā te taʻata Taramo i mua i te Atua, e faʻateniteni ra i te Atua, nō te ʻohipa tā te Atua i rave, e ʻo tē faʻaʻite mai ra i roto i teie pehepehe, e teie Atua, e Atua faʻaora, e Atua faʻaora. Teie nei, terā tā tātou i te hora i roto i te Exodo, i te pene 19, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite ʻoutou i tāʻu i rave i tō ʻAifiti ra, e ʻua maraʻa ʻoutou iāʻu, nā niʻa i te pererau ʻaeto ra, e ʻua hōpoi mai ʻoutou i ʻō nei iāʻu iho nei. Tē faʻahaʻamanaʻo ra ia te Atua, nō te mea, i muri mai, te pene 20 ia, e te pene 20 ra, te vāhi ia i reira te Atua e hōroʻa mai ai tāna ture, tāna paʻi ture, nō te mea, i teie nei, i roto i teie nei, ʻua riro ia rātou e feiā tiʻamā, mea nāhea rā ʻoutou i te tiʻamāraʻa, i riro ai ʻoutou i te taime e feiā ʻoaʻoa, ʻaita faʻahou i raro aʻe i te tuto a tō ʻAifiti, e ʻere faʻahou ʻoutou i te tītī, e nā mua atu ʻaita tō ʻoutou e parau, ʻaita tō ʻoutou e tiʻaraʻa taʻata, e tītī ʻoutou, e rave noa ʻoutou, ʻia au i te parauhia atu, ʻaita tō ʻoutou manaʻo e faʻaroʻohia atu ā. Teie nei rā, ʻua riro ʻoutou ei taʻata tiʻamā, teie e faʻaʻohipahia ra tā te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai nei, mea nāfea ʻoutou i tiʻamā mai ai, ā? Terā ia, e tēnā na, ʻia faʻaroʻo mai ʻoutou i tāʻu reo, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi i tāʻu ra, ia, te ʻīrava 14, ʻua ʻite ʻoutou i tāʻu i rave i tō ʻAifiti ra, e ʻua maraʻa ʻoutou iāʻu nā niʻa i te pererau ʻaeto ra, e ʻua hōpoi mai ʻoutou i ʻō nei, iāʻu iho nei. Riro mai ʻoutou ei feiā tiʻamā, nō te mea ia, nāʻu ʻoutou i faʻatiʻamā mai, i tātara mai, mai roto mai raro aʻe mai te faʻatītīraʻa a te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Tē faʻahaʻamanaʻo noa ra paʻi te Atua ia ʻĪteraʻera, tāna i faʻaora mai, i teie mau parau, e i roto i te pene 20, e reira te Atua e hōroʻa atu ai tāna faʻanahoraʻa, nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, e faʻatomo roa, e arataʻi roa paʻi rātou i roto i te fenua tapu, ʻoia hoʻi terā fenua mea tahe pape noa te ū e te meri. E ʻia arataʻi anaʻe ra te Atua ia rātou, mea nā roto i te mētēpara, te auraʻa nā roto paʻi i terā vāhi, faʻaauhia te mētēpara, mai te tahi ʻati rahi ā, ʻaita e māʻa, ʻaita e pape, e veʻaveʻa anaʻe tō reira, nāfea ia. Terā ia te Atua i hōroʻa ai tāna ture, tāna ture 10, ʻua ʻore. I haʻapaʻo maitaʻi te taʻata i taua ture ra, nā roto i te ʻiteraʻa atu ē teie Atua ʻo tei hōroʻa mai i teie ture, e Atua maitaʻi roa, nō tōna ia aroha, e ʻite atoʻa atu ia rātou, i roto i te ture a te Atua e hōroʻa mai ra, te aroha ia o te Atua, e fāriʻi noa ia rātou i taua ture aroha ra, e tāpae atu ai rātou i roto i te fenua, roto i te fenua, i roto i te mea, i roto i te fenua tapu. Teie nei, te parau nō te faʻaora, terā paʻi parau nō te pāruru. Pāruru. Mai te reira, tā tātou i teie nei i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia fifi anaʻe tātou, haere tātou i te hōʻē pāruru, ā? E terā pāruru, nāna e pāruru ia tātou, e tuʻuhia atu i te ʻohipa i roto i te haʻavāraʻa. Te haʻavā, terā ia taʻata, e faʻatiʻamā ʻōna ia ʻoe, mai te peu ē, ʻua peʻe ʻoe i tāna ture. Mai terā hoʻi i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, terā taʻata e ʻōfati i tōna ture, ʻaita ia te haʻavā e faʻatiʻamā iāna, e haʻapaʻo ia ʻōna. Terā ia hōroʻahia mai ra i ʻō nei, e pāruru te Atua nō tātou, e faʻaora atoʻa nō tātou, i niʻa i terā tiʻaraʻa, e haʻavā, faʻaora. ʻIa au paʻi tā te Atua parau, te feiā parau tiʻa, te feiā e auraro i te Atua e haʻapaʻo i tāna ture, e faʻaora ia te Atua ia rātou, terā ia e hōroʻahia mai ra i roto i te Taramo 114, e taiʻo roa tātou, ʻia faʻaroʻo roa paʻi tātou, ʻia faʻaroʻo mai tō tātou mau taeaʻe, mau ture, e ʻia ʻite, mai terā ia te Taramo i te faʻaʻiteraʻa mai, pehepehe teie i terā huru faʻaora tō te Atua, e pāruru nō te Atua ia tātou i tāna mau tamariʻi, e faʻaora i tāna mau tamariʻi, terā mau tamariʻi, terā e parauhia ra, ʻia tiʻaoro anaʻe te taʻata parau tiʻa, e faʻaroʻo mai te Atua, te taʻata parau tiʻa, terā ia taʻata e tāuʻa atu ra, haʻafaufaʻa i te Atua, e haʻafaufaʻa i tā te Atua parau e vaiiho mai ra iāna, nō tōna oraraʻa, tāna ia ture, te ture ra, terā ia, e nō te mea maitaʻi, ʻeiaha nō te mea ʻino. Tē taiʻo atu ra vau i te Taramo 114, nō te tāpeʻa ia tātou i terā manaʻo ē, mea nāfea te Taramo i te haʻapāpūraʻa mai i te Atua tā tātou i tuatāpapa nei i roto i te tumu parau i teie mahana, e Atua pāruru, e Atua faʻaora. Tē nā ʻō ra, ia ʻĪteraʻera i haere mai, mai ʻAifiti mai, te ʻutuāfare o Iatopa mai roto i te pupu taʻata reo ʻē ra. Riro atu ra Iuta ei feiā moʻa nōna, nō te Atua, ʻĪteraʻera tōna manaraʻa. ʻUa ʻite te miti iāna, e ʻua maʻue. ʻO Ioritana, ʻua hoʻi atu ra i muri. ʻUa ʻouʻou te mau mouʻa mai te māmoe oni ra, e te mau ʻāivi mai te fanauʻa māmoe ra. E aha tiʻa ʻoe, e te miti, i maʻue ai, e Ioritana, i hoʻi ai ʻoe i muri? E te mau mouʻa i ʻouʻou ai mai te māmoe oni ra, e ʻo ʻoutou hoʻi, e te mau ʻāivi mai te fanauʻa māmoe ra. ʻIa ʻāueue ʻoe, e te fenua ē, i te aro o te Fatu ra, i te aro o te Atua o Iatopa, ʻo tei faʻariro i te mato ei pape hopuna, e te ʻōfaʻi āraara ei pape pihaʻa. Te auraʻa ra, terā ia te huru tō te Atua faʻaoraraʻa mai i ʻĪteraʻera, mai roto mai i ʻAifiti, ʻaita hōʻē mea e mau iāna. Tē hinaʻaro ra tātou e tāpeʻa mai teie parau, ʻia parau tātou, ʻia au i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, e pehepehe teie, e te pehepehe ra, te tahi ia faʻanahoraʻa e faʻateniteni ra i te Atua. E faʻateniteni ra i te Atua, nō te ʻohipa ia tā te Atua i rave nō tātou, e tātou, i roto i te reira ʻohipa tā te Atua i rave, tē ʻite ra ia tātou i te maitaʻi, i roto i tō tātou oraraʻa i teie nei, e terā tauiraʻa, mai terā huru e tītī nā mua i teie nei, e oraraʻa tiʻamā, e riro ia tātou, haʻamāuruuru i te Atua, nā roto i te haʻapaʻoraʻa, te auraroraʻa iāna, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa tāna e hōroʻa mai ra nō tātou, tātou paʻi tei faʻatiʻamāhia mai, mai roto mai ʻAifiti, nō tātou i teie mahana, tei hōroʻa i tō tātou oraraʻa, nā roto i te pāpetito, tei faʻatiʻamāhia mai ia, nā roto i te hara. ʻUa riro tātou ei feiā tiʻamā, hōroʻa mai te Atua i tāna ture, pāpaʻi roa i roto i tō tātou ʻāʻau i teie mahana, ʻeiaha faʻahou i te papa ʻōfaʻi, e roto roa rā i tō tātou ʻāʻau, e te reira, nō te arataʻi ia tātou, tātou e te Vārua Maitaʻi, nō te haere i roto i terā fenua tapu, ʻoia hoʻi, Tanaana vārua i teie mahana. Tātou i teie mahana, tei niʻa tātou i terā. Mā te haʻamanaʻo, feiā tātou, tei faʻaorahia mai e te Atua, e nō te mea nā te Atua tātou i faʻaora mai, ʻo te Atua atoʻa ia te rave, te arataʻi paʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e riro ʻoia ei pāruru nō tātou, nō te mea te ʻenemi, e tāmau noa ʻōna, e hau roa atu i te anotau hopeʻa, nō te mea tē ʻite ra te ʻenemi, tē poto roa tōna taime, e pūai rahi tōna, haʻapūai paʻi ʻōna i tāna mau tāmataraʻa. ʻO vai ia te pāruru ia tātou e te faʻaora, teie ia Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Nā roto hoʻi terā mau fifi i haerehia mai te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tē pāruru nei hoʻi te Atua ia rātou, e tē faʻaora atoʻa nei. I roto i te Teuteronome, pene 4, pene 1 ʻīrava 44, e taeaʻe Philip. Teuteronome, te pene 1, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Tei rāpae ʻau mai ra te ʻāti Amori i pārahi i taua mouʻa ra, E ʻaro mai ia ʻoutou. E ʻua ʻauʻau noa mai ra ia ʻoutou mai te manu pātia ra, e pau ihora ʻoutou i Teira, e tae noa atu ra i Horama. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa, ʻua fafau mai te Atua hōʻē faufaʻa nā rātou, ʻia nehenehe rātou e haere i niʻa i terā fenua, e ʻia maitaʻi rātou. Teie nei rā, nō teie rā mau taʻata i rāpaeʻau i terā pae mai. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi terā taiʻo ra. ʻUa riro paʻi teie mau mea, teie mau ʻohipa tā rātou e rave nei, mai te hōʻē manu pātia, tei pātiatia ia rātou. E aha te manaʻo nō ʻoe nei, taeaʻe Philip? E hōhoʻa teie e hōroʻahia mai nei, tā te Pīpīria hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou. Mai te mau hōhoʻa i taiʻo-atoʻa-hia i roto i terā Taramo 114. Mea rahi te mau hōhoʻa, te mau tāpaʻo. E tupu mai te fifi. E teie fifi, ʻo tei ʻitehia i roto i te tere o ʻĪteraʻera nā roto i te mētēpara, tē vai ra ʻua tae ʻoia i mua i te hōʻē nūnaʻa, e te reira nūnaʻa, ʻoia hoʻi te ʻāti Amori, e ʻua hinaʻaro rātou e, nā roto rātou i te reira vāhi. Haere, e tāmau atu i tō rātou haereʻa, tō rātou ʻēʻa, ʻaita rā teie nūnaʻa i hinaʻaro ʻia nā reirahia. E ʻua ʻaro mai, ʻua ʻaro mai, terā ia manu pātia. Te fifi, e nehenehe e tupu mai i roto i te haereraʻa, i roto i te hororaʻa, te horohia nei i roto i te oraraʻa, mai tā ʻĪteraʻera i ora mai. E ʻua riro teie mau ʻenemi, he hōhoʻa teie e faʻaʻitehia mai nei ia tātou ē, terā te huru o te mau ʻati, nehenehe e fā mai. E riro te mau ʻenemi e haere mai pātiatia ia tātou, e tae roa atu, nō te mea tē haʻapāpū ra te ʻīrava ē, e tae roa atu i te parau o te pohe, ʻoia hoʻi e ʻarohia mai, e nehenehe e pau i roto i te reira ʻaroraʻa. ʻUa hinaʻaro teie haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaitoito ia tātou ē, i roto i te reira mau ʻati, tē vai ra tō tātou pāruru. Nō te mea, eʻita tātou e pārahi noa i reira, tē vai ra te mau ʻīrava i muri mai, te tuahine Ana e haʻapāpū ra ē, e faʻanahoraʻa tā te Atua noa atu te reira mau fifi. Tē vai ra te pāruru, ʻoia te pāruru ia tātou, tā tātou ia tumu parau nō teie mahana, te parau nō te pārururaʻa tā te Atua e rave, e ʻere noa i te pāruru, nō te faʻaora atoʻa ra, nō te hōroʻa mai te rāveʻa, ʻia matara mai tātou mai roto mai i te reira fifi, e te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. Haere ā tātou mua, ʻorometua Freddy, i roto ia Torinetia 1, pene 10, ʻīrava 1 e te 4. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e haere mai ʻoutou iāʻu ra, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Teie nei, i roto paʻi te ʻati rahi o teie mau taʻata, nehenehe e parau atoʻa tātou teie mahana, i roto i terā mau fifi tā tātou e fārerei nei, nā roto ānei te miti ʻuteʻute, nā roto ānei te vaipue ānei, ʻorometua, e faʻaora mai te Atua, ʻaita ʻōna e faʻaruʻe ia tātou, nō te mea, tei pihaʻi iho noa ia tātou, tei pihaʻi iho noa te Atua ia tātou i te mau taime atoʻa. I roto rā, terā 1 Corinthiens 10, tā paʻi ia 1 Torinetia 1, pene 1, pene 10, ʻīrava 1 e te 4. E nehenehe ʻoe e taiʻo mai, ʻorometua, e ani vau iā ʻoe, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei ʻīrava tā tātou e taiʻo nei. E aha tā te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou, nō te mea tē vai atoʻa ra te manaʻo o Pauro i muri mai. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru nō teie aniraʻa, taiʻo atu ʻoe i teie Torinetia 1, pene 10, mai te ʻīrava 1, tae roa mai te ʻīrava 4. Te upoʻo parau tē nā ʻō ra paʻi ʻua faʻarirohia ʻĪteraʻera ei hiʻoraʻa, ei aʻo mai ia tātou. Nā ʻō ra, ʻaore hoʻi au i hinaʻaro, e au mau taeaʻe ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite ē, i raro aʻe anaʻe, i raro aʻe anaʻe aʻe, i raro anaʻe aʻe tō tātou hui metua i te ata, e ʻua haere pāʻatoʻa nā roto i te tai. E i pāpetito-anaʻe-hia ia Mōte i roto i te ata, e i raro hoʻi i te tai. E ʻua ʻamu rātou atoʻa i taua māʻa tāpaʻo hōʻē ra, e ʻua inu rātou atoʻa i taua pape tāpaʻo hōʻē ra. ʻUa inu hoʻi rātou i te pape nō roto i taua mato tāpaʻo i peʻe mai ia rātou ra, e taua mato ra ʻo te Metia ïa. ʻĪrava 5, tē nā ʻō ra, ʻaita rā te Atua i māuruuru i te rahi o rātou ra, pohe ihora hoʻi rātou i te mētēpara ra. E aha, ʻo Pauro teie, ʻo Pauro teie e faʻahiti nei, tē faʻahiti nei ʻo Pauro i te parau nō ʻĪteraʻera, i terā taime nā roto ai rātou i te mētēpara, i roto i tō rātou tere pereʻoʻo nō te haere tiʻa i roto i te fenua tapu, tā te Atua i tapu ia Aperahama, e hōroʻa mai ʻōna i taua fenua ra, nō te huaʻai o Aperahama. E te huaʻai o Aperahama, teie ïa nūnaʻa ʻĪteraʻera, tei pārahi i ʻAifiti e 400 matahiti te maoro, e muri mai, haʻamanaʻo ihora te Atua i tāna parau i fafau ia Aperahama, faʻaora mai nei te Atua, terā ia mau ʻīrava tā tātou i taiʻo ihora i rave, e i te faʻaoraraʻa mai te Atua, ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna ture, faʻahaʻamanaʻo noa tātou nō te mea, terā te faʻanahoraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i roto i tōna maitaʻi rahi, e nō teie feiā tei faʻatiʻamāhia mai ana, feiā ora, hōroʻa mai nei te Atua i tāna arataʻiraʻa, i tāna arataʻiraʻa, nō te tauturu ia rātou i roto i tō rātou tere, terā tere, nō te haere tiʻa i roto i te fenua tapu. Te reira te mau mea atoʻa mai te haʻapāpū noa, te ū e te meri. Teie nei, e tāpeʻa atoʻa mai tātou ē, i roto i te reira arataʻiraʻa tā te Atua, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua i te tahi faʻanahoraʻa, ʻia hāmanihia te hōʻē tētene, e taua tētene ra, tē parau ra te Atua, e pārahi roa mai paʻi vau i roto pū i tōʻu nūnaʻa, te auraʻa ra, e arataʻi tōʻu nūnaʻa. ʻO Pauro tē paraparau nei i teie nei, e auraʻa anaʻe tā Pauro e māramarama ra i teie nei, nō taua mau faʻanahoraʻa, nō te ture, nō te tētene, nō te mētēpara, nō te tere nā roto i te mētēpara e tāpae. E teie faʻanahoraʻa tā Pauro i māramarama, mai te taime ïa ʻōna a fārerei ai ia Ietu, pāpū ai ʻo tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, mai terā paʻi taime faʻafāriuhia mai ʻōna, i muri aʻe i terā, nā hea parau, i terā tauiraʻa ʻōna i niʻa i te ʻēʻa o Tamateto, nā mua atu, ʻaita ʻōna e ʻāfaro ia Ietu, e ʻaita atoʻa ʻōna e ʻāfaro i te feiā e tiʻaturi ia Ietu, ʻoia hoʻi te mau taʻata Teretitiano, e taʻata ʻōna tei hāmani ʻino i te mau taʻata Teretitiano, e terā tā Ietu i parau atu i niʻa i te ʻēʻa i Tamateto ē, nō te aha paʻi ʻoe e hāmani ʻino mai ai iāʻu? Terā, nō te aha paʻi ʻoe e hāmani ʻino ai iāʻu, nā roto paʻi i te hāmani ʻino ra i tāʻu, i tōʻu ra mau taʻata, mau taʻata Teretitiano. I reira, i te reira taime Pauro i te tauiraʻahia, mea topa roa i niʻa iho i te repo, e reira ʻōna te ʻaraʻararaʻa ia tōna mata, e māramaramaraʻa ʻōna i te parau nō Ietu, e te māramaramaraʻa ʻōna e pauroa ia terā mau faʻanahoraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, e parau ana nō Ietu, terā parau ē, nā hea parau, i raro aʻe i te pūata, ʻia haere anaʻe paʻi ʻo ʻĪteraʻera nā roto i te mētēpara, nā hea, e pū auahi i te pō, nō te haʻamāramarama i tōna haereʻa, e ata i te ao, nō te tāmarū iāna, ʻia roʻohia ʻōna i te poʻihā, faʻainuhia i te pape i roto i te mato, ʻo hoʻi paʻi tāʻirihia atu terā, tae mai te pape. Teie nei paʻi te māramarama maitaʻi ra ʻo Pauro ē, pauroa te reira mau hōhoʻa, mau taipe anaʻe te reira nō Ietu Metia. Terā i faʻaʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito, terā atoʻa i faʻaʻitehia i roto i te Taramo, e te mau perofeta, e parau anaʻe terā nō Ietu. E tē faʻaʻite mai ra ʻo Pauro i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, ʻia riro paʻi terā ʻāʻamu i tōna ʻĪteraʻera, e te ʻohipa i orahia i ʻĪteraʻera, e te ʻohipa i tae mai i roto i ʻĪteraʻera, nā roto i tōna haʻapaʻo, ʻaore i tōna haʻapaʻo ʻore, e taʻa ra ia tātou, e riro paʻi te reira ei haʻapaʻoraʻa, ei hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana. Mea nāhea ia tātou i mua ia Ietu, terā e faʻahōhoʻa taipehia mai i roto i te faufaʻa. Pauroa te Faufaʻa Tahito taʻatoʻa, e parau anaʻe terā ʻo tei niuhia ia Ietu i roto i te parau nō tā te Atua ʻōpuaraʻa, nō te faʻaoraraʻa, terā paʻi i parauhia i roto i te Tenete i te pene 3, e te ʻīrava 15. Terā ʻīrava 15 nō te Tenete pene 3, terā Faʻaora e haere mai, terā huaʻai o te vahine, e parau te reira nō Ietu, e te parau nō Ietu, e haʻamata i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, mai te reira hoʻi ia taime te haʻamataraʻa, te auraʻa i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, haere roa mai i roto i te Taramo, e tae mai i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e reira ia, mea nā hea parau, faʻaʻano maitaʻi atu, e māramarama maitaʻi atu, e terā parau, i tupu mai paʻi, mea ʻōteo mai ʻō e tae roa mai i teie mahana, e tae roa atu i te mea hoʻi mai Ietu, i roto i terā faʻanahoraʻa hanahana roa, ā. Terā e te faʻahaʻamanaʻo, tē riro ra teie paʻi mea, Torinetia 1, pene 10, e ʻīrava 1, tae noa atu i te 4, e faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tō ʻĪteraʻera ē, terā Atua, ʻo tei here mai ia ʻoutou, e ʻua hōroʻa mai te ata nō te tāmarū ia ʻoutou i te taime ao, hōroʻa mai te pūauahi nō te haʻamāramarama i tō ʻoutou haereʻa, ʻo tei hōroʻa mai te pape nā ʻoutou, e ʻo tei pāpetitohia ʻoutou i roto i te miti, i roto i tō ʻoutou haereʻa, te reira Faʻaora, te Atua, ʻo Ietu ia, ʻo tē haere roa mai, muri iho mai, e faʻaʻite roa mai paʻi ʻōna i muri mai, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻia māramarama ia rātou ē, terā Atua tei nā ʻō mai ia ʻoutou i te Faufaʻa, teie ʻo tei haere taʻata. ʻAhari rātou i haʻapaʻo maitaʻi, ʻia haere anaʻe mai Ietu, e māramarama maitaʻi rātou ē, teie ia taua Atua ra. E nō te mea rā, ʻaita rātou i ʻite atu, mai terā e faʻaʻite atu i te Ioane 1, haere mai roa ia Ioane iho ra, ʻaita tōna iho ra taʻata i ʻite atu i tāna. E ʻua ʻite ia i māramaramahia e terā mau faʻanahoraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito ra, ʻo Ietu iho ia, i roto rā i te hōhoʻa taipe, e ata noa te reira, i haere anaʻe mai ʻōna i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻo Ietu ia i roto i tōna māramarama maitaʻi ra, ʻaraʻara maitaʻi ra atu ē, nisi roa ra atu ē, ʻaita. Pauroa terā i faʻanaho i mūtaʻa iho ra, e parau anaʻe nō Ietu, ā. Pauroa te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, e parau terā nō Ietu i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻo Ietu rā, terā ia Atua i ō tātou nei, nō te mea, ʻaita hōʻē tino ʻē atu e nehenehe e faʻaora i te taʻata, maoti rā, te Atua anaʻe, terā Atua, nāna i poiete mai, e parau ra paʻi, e māramarama, te parau ra, ʻia tupu mai te rāʻau, te auraʻa e parau ia nō te ora, ʻua tupu mai hoʻi paʻi te rāʻau mai tā te Atua e parau. Te auraʻa ʻia fifi anaʻe ra, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, taua noa aroha ia Atua tē haere mai, e taua Atua ra, tē riro mai i te taʻata, ʻo Ietu ia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Philip, e taiʻo mai tāua te Taramo 114, ʻīrava 6, e tae roa mai i te ʻīrava 7 ānei. E tae roa mai i te ʻīrava 7, ʻīrava 8. 114, ʻīrava 6 tae roa atu i te ʻīrava 8. E te mau mouʻa, i ʻouʻauʻa, i ʻouʻauʻa ai, mai te māmoe oni ra. E ʻoutou hoʻi, e te mau ʻāivi, mai te fanauʻa māmoe ra. ʻIa ʻāueue ʻoe e te fenua ē, i te aro o te Fatu ra. I te aro o te Atua o Iatopa, ʻo tei faʻariro i te mato ei pape hōpuna, e te ʻōfaʻi ara ra ei pape pihaʻa. Terā, tē nā ʻō, tē faʻaitoito mai ra paʻi te Taramo, taeaʻe Philip, tē faʻaitoito mai ra te Taramo ē, teie paʻi Atua, i hāmani i te raʻi, i poiete i te raʻi e te fenua, ʻoia tō rātou pāruru, e tō rātou faʻaora. E ʻere ānei? ʻOia mau, nō te mea, e hōhoʻa faʻahiahia teie tā te Taramo e faʻahaʻamanaʻo ra. Tā te ʻorometua e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, teie pehepehe, tei vaihohia i roto i te nūnaʻa, ʻia faʻaʻoto noa rātou i teie mau reo hīmene, teie mau pehepehe, nō te faʻahaʻamanaʻo ia rātou ē, e aha te ʻohipa i tupu i roto i te mētēpara. I te hōhoʻa e hōroʻahia mai ra, hōhoʻa pūai, tō te mouʻa, ʻite ra i te nūnaʻa, ʻouʻau atu ra mai te māmoe oni ra. E ʻua faʻatea, ʻua horo. E, i te mau ʻāivi, mai te mea ra, ʻua riro rātou mai te mau māmoe ra. E, ʻua peʻe noa i tō rātou mau metua te māmoe oni. E, ʻia ʻāueue ʻoe, ʻoe e te fenua ē, i te aro o te Fatu ra. ʻUa ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu i te mouʻa, i te vāhi i hōroʻa ai te Atua i te ture 10, ʻaore, ia Mōte. E aha te ʻohipa, ʻāueue te fenua i te reira vāhi. Te reira mau hōhoʻa, ʻua faʻahaʻamanaʻo noa ra te Taramo ia tātou. E te reira mau hōhoʻa, tē tāmau noa nei ā te Taramo i te faʻahaʻamanaʻo i tō teie nei ao. E aha te ʻohipa tā te Atua e nehenehe e rave, nō te pāruru, e nō te faʻaora i tōna mau taʻata atoʻa. ʻIte ra tātou i te mau hōhoʻa pūai e vaihohia ra. E, tē vai atoʻa ra te tahi hōhoʻa pūai i roto i te ʻīrava 8, ʻoia hoʻi te faʻariroraʻa i te mato ei pape. Tā te Atua i parau i Mōte, ʻa tuʻu tā ʻoe rāʻau, nō te hara ʻoʻora, ʻo Mōte tūpaʻi atu ra Mōte i te mato, ʻua ʻite tātou e aha te hopeʻa. Nō teie noa ʻohipa tā Mōte i rave, ʻaita atu ra ʻōna e tomo faʻahou i Tanaana. ʻAti ia parau. Terā rā, ʻua ʻitehia ʻia parau te Atua, mai roto mai i te ʻōfaʻi, e faʻaora mai te pape, nā te Atua te reira e faʻatupu. ʻIte ra tātou ē, e faʻaora te Atua. Nāna e pāruru, ʻia poʻihā te Atua, ʻia haere tātou i roto i te hōʻē vāhi, ʻaita e pape, nāhea e manaʻo, nāhea tātou e feruri e matara mai te pape nā roto i te tumu rāʻau, e matara mai te pape nā roto mai i te ʻōfaʻi? Tei te Atua anaʻe. Mai roto mai i teie mato, ʻua matara mai te pape. Terā, te mau hōhoʻa pūai, tā te taramo faʻahaʻamanaʻo, faʻahiroʻa faʻahou. E ʻo tei haʻamātauhia ia ʻĪteraʻera, ʻia haʻamanaʻo noa i te huru o te Atua, te Atua e pāruru, te Atua e faʻaora. E rāveʻa tā te Atua, ʻaita tā te taʻata. I roto i te ʻati e fārereihia ra tātou i teie mahana, hōʻē noa tīpaeraʻa, hōʻē noa hororaʻa, hōʻē noa ʻimiraʻa i te marū nō tātou, te marū tāpoʻi ia tātou, te Atua anaʻe. Terā tā te taramo hinaʻaro ra e parau mai ia tātou i te tuahine Ana, ia tātou i te poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi teie mau manaʻo. ʻOrometua, ʻorometua Freddy, e haere mai tātou i te Mataio. Pene 8, ʻīrava 23 e tae atu i niʻa iho i te 27. Ioane, pene 8. ʻĪrava 23 e tae atu i te 27. ʻIa, Mataio, ā? Mataio. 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 Mataio, pene 8, ʻīrava 23, e tae mai i te ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra, pene 8, Mataio, pene 8. Haere atura ʻoia i niʻa i te pahī, ʻua peʻe atura tāna mau pipi iāna. Inaha, ʻua tupu ihora te vero rahi i taua roto ra. E moʻe noa ihora te pahī i te mataʻare, ʻua maʻiri rā tōna taʻoto. Haere atura tāna mau pipi e faʻaara iāna, nā ʻō atura, e te Fatu, faʻaora ia tātou, ʻua pohe tātou. ʻA, ʻua parau maira ʻoia ia rātou, e aha ʻoutou i mataʻu ai, ʻo ʻoutou i te faʻaroʻo tāpetepete? Aʻera ʻoia i niʻa, parau atura i te mataʻi, e te ʻare, mania roa atura. Maere noa ihora te taʻata atoʻa, nā ʻō aʻera, e aha te huru o teie nei taʻata i faʻaroʻo mai ai te mataʻi e te ʻare iāna? Tē faʻaʻite mai ra paʻi ia tātou te mau ʻĒtārētia teie mahana, ʻorometua, ʻeiaha tātou e mataʻu atu i mua teie mau mea. Nō te mea, ʻoia teie Faʻaora, tei faʻaʻitehia mai, mai terā tā ʻoe e parau ra i ʻāraʻuaʻe ra, ʻua tae mai tō tātou Faʻaora, ʻaita rā taʻata i ʻite atu iāna, ā? Teie Faʻaora i tonohia mai, nō tātou ia teie mahana, e ʻere ānei, ʻorometua? Nō tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻOia, teie nei, mea nāfea ʻōna e riro ai ei Faʻaora nō tātou, ā? Teie paʻi ia Ietu ʻo tei tonohia mai, ā? Roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, ʻōna te pāruru, ʻōna atoʻa te Faʻaora. ʻIa haere na tātou i te haʻavāraʻa, tē vai ra te pāruru, e tē vai ra te haʻavā. E te haʻavā, e nehenehe e riro ʻōna ei Faʻaora, e nehenehe atoʻa ʻōna e riro ei faʻahapa mai, ā? E riro ʻōna ei Faʻaora, nō te aha, nō terā ia taʻata ʻo tei auraro i tā teie, i te ture tei hōroʻahia mai. I ʻō nei, tē nā ʻō ra, i roto paʻi i te tuatāpaparaʻa, ʻo Ietu, e pāruru ʻōna, e haʻavā atoʻa ʻōna. Nō reira ia i riro ai ʻōna tō tātou pāruru i teie mahana, ʻoia atoʻa te haʻavā, e terā haʻavā, tei tō tātou pae ia, tei te pae o te feiā e auraro atu ra i te Atua, e i tā te Atua ture, eʻita ia teie ʻōna e riro noa ei pāruru noa, e riro atoʻa ia ʻōna ei faʻaora, nō te mea, ʻia pāruru na ʻōna ia tātou ra, ʻaita ʻōna hinaʻaro ra ia tātou ʻia pohe, hinaʻaro ʻōna ia tātou ʻia ora. E te tiʻaraʻa nō te faʻaora ʻōna, te faʻahapa, tei roto ia i te haʻavā, e tē parauhia mai ra teie haʻavā, ʻo tei riro ei pāruru nō tātou, ʻoia atoʻa te haʻavā, tei tō tātou pae. E fānaʻo rahi ia o te taʻata o te Atua, terā taʻata parau-tiʻa. Mā te ʻite mai teie, ʻia parau-noa-hia te parau nō te parau-tiʻa, te taʻata parau-tiʻa, terā ia taʻata e fāriʻi ra ʻo te Atua tei poiete iāna, ʻo te Atua ia tāna e auraro. E ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa nō tōna oraraʻa, te auraʻa ra, Tē ʻite ʻōna ē, te mea maitaʻi aʻe nōna, te mea tano nōna, te mea tiʻa nōna, maoti rā, ʻia auraro ʻōna i te faʻanahoraʻa, i te ture a te Atua e hōroʻa mai ra nōna, nō te mea, nō te aroha o te Atua, nō te hinaʻaro o te Atua iāʻu i maitaʻi, i hōroʻa mai ai te Atua i tāna ture. Terā ia tā tātou e tuatāpapa ra, e haʻapuroro paʻi i teie mahana, i roto i te ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 6, e te ʻīrava 7, nō te mea, te hara i te ʻōmuaraʻa, e aha te hara? Tē faʻaʻite ra i te Ioane 1 i te pene 3, ʻīrava 4, te hara, tō te taʻata ia faʻaotiraʻa e faʻatea mai iāna i te Atua, nā roto i te aha, nā roto i te ʻōfatiraʻa i tā te Atua ture. E, nō te mea te hara, te ʻōfati i tā te, nō reira, mea faufaʻa roa ia te parau nō te ture a te Atua i roto i te parau nō te oraraʻa. Nō te oraraʻa maitaʻi, e nō terā oraraʻa ʻino, te haʻapaʻoraʻa, e te haʻapaʻo-ʻore-raʻa. Tā te Atua i parau mai, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa, e ʻē ia, e haʻapaʻo. ʻEiaha rā ʻoe e ʻamu i tō te rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha ʻoe e ʻōfati, ā? Tā te Atua e parau mai ra, tā te Atua e parau mai ra, terā ia. Te ture a te Atua, ʻo Ietu hoʻi ia, tei haere mai paʻi, nō te mea ʻōna tei haʻapaʻo maitaʻi e tae roa atu i te hopeʻa. Nō reira, ʻia tae i teie mahana, e ʻia tae roa i te hopeʻa, e faʻahaerehia hoʻi te faʻanahoraʻa i niʻa iho i te Atua, ʻo te Atua tei tano, e ʻo te Atua tei ʻāfaro. Nō reira ia terā, te parau poro hopeʻa roa paʻi tō te ao atoʻa nei, te mau taʻata atoʻa nō te ao, terā ia i roto i te ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 6, e tae roa mai te ʻīrava 12, ʻoia hoʻi, te parau poro a nā merahi toʻotoru. Terā parau poro a nā merahi toʻotoru, e niu tōna, terā ia i roto i te pou haʻapiʻi, i roto i te Mataio, pene 24, ʻīrava 14. E porohia te parau ʻāpī o te pātireia, ʻati noa aʻe te mau fenua atoʻa ʻia ʻite, mau nūnaʻa atoʻa, e ʻo te hopeʻa hoʻi i reira. Teie nei ʻua tae mai tātou i te hopeʻa roa i teie nei, mea nāfea ia te faʻaparau, faʻamāramarama mai tātou e taua parau o te pātireia e porohia i te mau nūnaʻa atoʻa i oti nei hope. Te parau porohia a nā merahi toʻotoru, ʻaore te parau poro a nā merahi toʻotoru, te mātāmua roa, tē nā ʻō ra ē, mataʻu i te Atua, ʻoia hoʻi, e hoʻi faʻahou mai te Atua ra, ā? Nō te aha, nō te mea ʻua tae i te hora haʻavāraʻa, ʻua ʻite tātou e te hora haʻavāraʻa, e haʻavāhia ai, ʻia ʻite te ture nā te Atua. E, nō reira, e nā ʻō e muri mau, e haʻamori ʻoutou iāna tei haʻamori i te raʻi. Teie te faʻaʻiteraʻa te reira parau, te haʻamoriraʻa i te Atua. Tei roto i te ture maha, haʻapaʻo, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia, te auraʻa ra, ʻua ʻōfati te taʻata i tā te Atua ture, i raro aʻe i te haʻavare a Tātani, nō te mea ʻo Tātani te mātāmua roa o tei ʻōfati i tā te Atua ture, i roto i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 8. ʻO Tātani ia tei tano, ʻaita, haere mai Ietu nō te faʻaʻite i te parau mau, ʻaita, ʻaita ʻo Tātani tano, ʻo Tātani terā e parau nei, ʻia haʻapaʻo i tā te Atua ture, ʻōfati i tā te Atua ture, ʻia haʻapaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻapaʻo, ʻaita e parau ra te mau mahana atoʻa, ʻaita, mea ʻāfaro maitaʻi tā te Atua, mea pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi. Nō reira, tae i te hopeʻa roa, ʻo te Atua hoʻi tē faʻatanohia, e te feiā atoʻa e auraro atu ra te Atua. Nō reira ia te ʻīrava 12 nā ʻō ē, teie te faʻaʻoromaʻi, ē? Faʻaʻoromaʻi paʻi o te feiā moʻa tei haʻapaʻo i tā te Atua ture, e te reira haʻapaʻoraʻa, mea nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu, nō te mea ʻo Ietu tei hōroʻa mai te hiʻoraʻa, te hiʻoraʻa paʻi e au i peʻehia, ʻo Ietu ra, te parau ra, ʻaita ʻōna i hara noa aʻe, te auraʻa ra, ʻua auraro noa ʻōna i te Atua, ʻua auraro noa ʻōna i tā te Atua ture, e tae roa atu i te hopeʻa, e te poroʻi e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, e i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi i te Atua ra, e ʻia haʻapaʻo i tā te Atua ture. Te ara atu ai, here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Mea poto roa teie hora atoʻa, e ani roa iā ʻoe taeaʻe Philip. I roto paʻi i te Ioane 13, ʻīrava 33, 16. 16. Ioane 16, ʻīrava 33. E aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana? ʻOia mau, e parau faʻaitoito teie nā Ietu e parau mai ra ia tātou. I parau atu vau ia ʻoutou i teie nei mau parau, ʻia hauhia tō ʻoutou iāʻu nei. E pohe tō ʻoutou i teie nei ao. Faʻaitoitoraʻa. ʻUa riro te rē o teie nei ao iāʻu. Amen. Piti manaʻo pūai e vai ra i ʻō nei. E pohe tō ʻoutou i teie nei ao. Parau pinepine teie nā tātou. Tō tātou hopeʻa, te parau o tō tātou oraraʻa, te pohe e tiʻa mai ra ia tātou. Mai te peu ʻaita tātou e tiʻaturi i te Atua, ʻua riro hoʻi te reira i taime hopeʻa. Mai te peu rā e tiʻaturi ra tō tātou i te Atua, tē vai ra te parau ʻāpī i muri mai. E faʻaitoitoraʻa, ʻua riro te rē o teie nei ao ia tātou, iāʻu, ʻoia hoʻi ia Ietu Metia. Terā, e te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻUa poto tā tātou nei hora, e ani roa ia ʻoe nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Nā reira, e faʻaoti ia, e pure ia tātou. ʻOia mau, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, māuruuru nō teie parau haʻapāpūraʻa tā ʻoe e faʻaitoito mai nei ia mātou pāʻatoʻa, te taʻata nei ʻia faʻaroʻo atu, ʻia tāpeʻa maitaʻi i roto i tō mātou ʻāʻau, ʻo ʻoe nā ʻō mai e ʻati rahi tō ʻoutou i teie nei ao, e ʻoia mau, e tō mātou Atua, mai tā ʻoe e faʻaʻite mai i roto i te Taniera, pene 12, te ʻīrava 1 tae roa mai te ʻīrava 4, e ʻati teie e vai nei i mua ia mātou nei, e ʻati ʻaita e tupu aʻenei, i tehia aʻenei, i raro aʻe i teie nei, i roto i teie nei ao. E māuruuru rā nō te haʻapāpūraʻa nā ʻoe, haʻapāpū mai nei, ʻua riro te rē ia ʻoe. E te piʻiraʻa ia tā ʻoe e piʻi mai nei ia mātou, ʻia riro ʻoe ei haʻapūraʻa, e mātou e haere atu ai, e haʻapū atu i tō mātou oraraʻa i roto ia ʻoe. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tauturu ʻoe ia rātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai, ʻia haʻamāramarama ʻoe i tō mātou ʻāʻau i te raʻi e te ora, maoti rā, fāriʻiraʻa atu ia ia ʻoe, ʻApā, e tā ʻoe i tono mai ʻo Ietu Metia, e te haʻapāpūraʻa atu i te reira, nā roto i te auraroraʻa atu i tā ʻoe mau faʻaueraʻa atoʻa, tā ʻoe ture. E aroha noa e te maitaʻi noa. Haʻamaitaʻi ia rātou pāʻatoʻa, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, tō mātou Atua, e te hanahana, nō ʻoe ia, e nō ʻoe anaʻe ra, tō mātou hinaʻaro, nā roto i te pure, i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.